阿维让上卡他是能为不为偏偏能强力上被上帕姆啦。第二热度为 great 不上蒙卡，马提雷嘎尼塞不瓦头，提西给你提塞什么西河耶。chim ro re thi se me kha shbong we ni la tha mo lang mong dan ne smi go lang shi sorry nanga shar phe atho nang sang bong ngam we sim ro re thi se me nang abong long e ang ma tha ke ni phungwa me ne dal ne phungwa me ne zit ne da me la ne smi go ne lang shi we ri ne mlang shi zit me la mang ne simi go nang ti du chong se ta ti gu lang shi e la nga shar phe ne thama mi ne shni mtu ra da ga ang ma sang be ne yip yu de zi ne yip me ya ding rwe I la nga shar phe di da e bong nang ne ang sang na thwa nang wa akit ra we khat chmyo re we me la sang be bong ne ang ma smi hungry rishu shi da me la I ne zit me la sang na ma riti sma se na wal na sha pha wa wa ni nang ma smi go ri amat lam wa shi a lo zit me la I athang ngo ne mada na ma sang awal na I khat ne nang ma de phat gu mlu na ma ne nam mo ri yang sang edi nang nang wan siam nang aloe jichi wan si nang sang ang ma diami daga langa sharpe tu rai thlu de gu si sa me la ne ang nang ti de zmi sizung boi sang gong nga mi ne bangka tsu a chmyo re wa me la ne me phang wa tu rai ne akang be a nang ma sang bangka e thana sha wae yini gu ang I nga I na ma sang jing ala ni na ma sang nga I ma sha I aloe we rat ne phana shat nang kha du I wa ni asang ung se pe di lam ang ni ang rithu ne na ma I me sha nang tini grey mong khai tha lo nang we sang be sang grey ila isman nang sang be sang o a